everyone. Hai no hai phung ka ham chot no hangke norok ani video nai wan sui dokhna tamumo aisir siri. Biang asuk dobon ke thangai tong hanai. Hingke seng thangai tongo boro thangai tongke. Aha abo tau sagraya ko norok no boro thangai tong norok ani video nai no saiman thangnai. Omtam romong to camera wa ani ke sikisa nangai thagabla hingke romoi thangata. Hingke phaidi thangde ang norok tini phungo ang tamang ka kaisa ghotona ang abo kaisa saikhono sino belakino phani tam kaike tini phunga siri ang basa fro anje sikang no tok rok to basa di bangke sin tok tongta ko tok sagnang mane bsagnang ta ekdom soidan abo kosom ase dini basai nai sinap to ko mane toilet ro thana hingke nuka ti thana nangke nuka o tok phaito khata gas washer ko mukum mane basa trop to mukum ja khaya ta bangke bono tong chamia ta ke washer no ongkhori thangma sa wai chabuya tok pra chok por sori ano yak ngo feeling seri khanke ba chiri khogoi pura ma khara ka washer muktri srai ma thangka gabani pore khanke no seng tini samung nei to mian simi sai manjak nei ke geseng ko ocean tirok to koi mairok sainai ready ngai ko phale kita geta phale nei tak thangai to kotai ko bisramgons bazar sor songbai kita ge thangde norong nai ke saimanai ta bro thang kanke ke koks phali tamsa saisnai te ro iko nai joi borok masa himai thangai tongo ke bike phai jong ke sungta yagra khonsinai ngai ke yang khorok ni asu jong mangnai ke yang gari phai tongo ki kormono refill sungta kormono lai thansinai kormo nang last jong di tara ke lai thaka sungta thang dengo kanke thanya sungka kai bai obo camera bo ani camera do ani ke camera si kanke tamso bra ke kok saga to kena Jan ke kini camera semo ani pun gitu nok sai mano ani pulian blog ro bes sitra ekdom rom bor sinia borong so posro khai ke nugo ani apun camera bai nangke abai saklia han ke kini bai sakata ngke tak sung thangai tonglayo getini je thangmani obo pra ekdom interesting ani bagai tang hingke okam ano jerinai bono sungka obo bhaike rok khaisangnai hinai haipro salia oro phaike saiman chini hin chawng ba oro phainai khlailai mani obo ani first mohai samo experience momono first hingke abo norok naike saiman chini ani bo bahai bahai rok bo angkha ani to ang ani best jeng mani puya ba jeng mani rekha saimia ta bahai ba result rong nong khono ke tabuk sung soknya naikya nga sai shon bo jaga baksa to sai won sai man kana boro thang nga obos sung sini tripur hastini joto ni sai best joton je best studio honjago chini dara sakangni melody cafe studio hello Masih hai chong ham no oi dara ke sigi ko hamani ya ko longki na sung sabo bai malai khan ke ko chini ba chei dara sakang ni logi song gete dara sakang bai to obosoi malai kha belai khan khaksang khasuk din asuk sal ni ya ko malai yei hingke sung sopai mani ya ko sarapsa asugui no sung rasamung chenglai kha ge kisi sa norok khnai nei di Obor jamung classical bla gainke tabung phano phatcha surok popo githang kokthai muitu manke surpogo surmuitu manke kokthai pogo yamti hing to khata ge obai ke no sereng laite sung kisa mankha ge manei ko sereng lai mani pore hingke no sung recording rok chenglai snaita ke ko tau kang bini diary rupesh ni diary naiei ajaga o lyrics sijak bo seitui phaimani abono ang nai tongo naitutui borok bo phwrwngoi tongo hingke ang abono moito khlai tongkhata sur ke borok sai tongo hingke angke kokthai nai nei srwngoi tongkhata hingke obo haike no sung srwnglai nai finally kisa mankha moito tongkha part khe sema khlailai suo kisa puilani moito mankha hingke abono no naragoi te kaisa ke next to yaba ke sema khlailai su hingke ko tabo ke first rupe sapka bo swkang rui painai aboni yakolo hingka kese ang thangnai ta
Hingke bini tabo khwnawui tongo bini bo part khe nawui tongo kisa khe kisa puilani rwjak khe abo narwgui chaya hingke teusa khlaiui hingke teusa rwjak abo khe narwgui tongo kisa khe hingke bini yak ulo wngka hingke ang thangsinai ta abo haita. Hingke ang bai baksa bo bisingo habuinai jaga o phwrwngui tongo ang to poglai diba hingke bo phwrwngui tongo ta hingke iko tau khe sini painai ko asugui tonglaikha singke tabuk hingke darai khe ayang editing khai tongo bai khe khwnatok rwnai bomo hai music rwnai amtwui uansukui ni bo khlai tongo ta hingke singke nailai tonglai o abono repeat khe khwnalainai iko khwnai tonglai chwngbo khwnai tonglaikha sini chamung rok bahai wngkha hinui hingke chwngto chini best rwkha best no sanani hamya khorang khwnatongmani hai diba hingke ani simino kisa chesta khai khe ta kaham khe ang hingke boto normal khe no bini to khorang khain bat kaham hingke kaham khe rwchabui rwkha boto hingke hingke norok to khwnai no mankha na chini rupees ni khorang bwswk khe khwnatogui tongkha hingke norok full nugnai o video o chapmung no chini the British ni YouTube channel no nugnai hingke norok khalogui naisingui tongdi. Hello. Dara sini sponsor. Monozuri tongja bahai ke khana tonglai hingke ko o bahai ke no tini ni sal pai khata hingke bye bye hambai ani vlog no nai tongma.